Эки, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы төге эртемнериниң кандидаты, Моолдуң хүндүлүг профессору, Тываның күрүне университединиң археология төөгү факультединиң доцентизи, 90 хире эртем ажылдарының автору Айыжы Елена Валерьевна. Таныжып алыңар, улустар колдуунда таныыр боор. Экии, бистиң студиявыстың, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээштиң четтирдим. Амыр-менди. Москваның күрүне университединиң аспирантуразынга өөренип тура, ол дээрге 2002 чылда эле «Моолдуң Кобдо аймактың тывалары, культуразы, этниказы» деп эртем ажылын камгалап алган силер, төөгү эртемнериниң кандидаты деп атты камгалап алган силер. Оон аңгыда Тываның, Моолдуң болгаш Кыдаттың чоннарының культура талазы-биле кады ажылдажылгазының шинчилелдерин кылып чорудуп турар силер. Ам-даа чорудуп турар силер эле. Елена Валерьевна, мээң бир дугаар айтырыым болза, бо хүннерде силер Моолдуң күрүне университединде болгаштың Хобтуң дээр бе, университединде лекциялар номчуп турар силер. Ол кандыг лекциялар ирги, темазы база-ла бо силерниң эртем ажылыңарга хамаарышкан лекциялар болуп турар ирги бе? Ийе, Моолдуң күрүне университеди болгаштың Ховдунуң күрүне университединиң, бо ийи университетке ам ырай каш-даа чыл болуп тур бе, улаштыр лекциялар номчуп, ам кандыг лекциялар дээрге, дыка сонуургаар чорду, Сибирьниң этнографиязы дээн хевирлиг аан. Азы болза Ортаакы Азияның чоннарының этнографиязы, Тываның этнографиязы дээштиң шуут мынчаан дилээн ёзугаар келгештиң номчуп бээр-дир мен лекцияларны. Ол ам кайы хире үе болгаштың чалалга кээп турар ирги эле? Айда бир катап азы ийи айда бир катап дээштиң бе? Колдуу кезии чалалгалар кышкы үеде үнүп кээр болгаштың, оларның ам ындыг оожум, чайгы үеде кижи ам ынчаан бо экспедициялар ынчаан чоруй баар, эртем ажылын кылып чоруй баар болгаштың, кышкы үени манап турарлар боор. Бо харын бо мындыг аарыг-аржык үезинде үндүнмейн турган, ындыг-даа болза, дыка амырап тур мен, бо хамык чүве төнгенде база бичиилеп чалалгалар кээп эгеледи. Ам чүгле Моолдуң эвес, Кыдаттың, Иштики Кыдаттың база күрүне университединге база ында лекциялар номчуп турар мен. Ам силер эскерип көрүп турарыңарга, ам-даа Тываның күрүне университединде база ажылдап турар силер, Моолдуң база, Кыдаттың база дээш ажылдап тур. Студентилерниң аразында далгалы кандыг боор-дур? Өөредилге программазының база талазы-биле алырга. Чогум ам студенти дээрге ам колдуу кезии аныяк чон болгай, ынчап кээрге 18 хардан дуу 23 харга чедир. Каяа-даа, Тывага-даа, Моолга-даа, Кыдатка-даа черле дыка сонуургаар чорду. Бистиң-даа уругларывыс база черле база багай деп чугаалап шыдавас мен, бистиң бо тыва уруглар дыка сонуургаар. Кижиниң соондан оон ам башкы, силерге дуу ол мындыг ажыл бижип болур бе, эртем ажылы бижип болур бе, азы болза мындыг чүвени кылып болур бе дээштиң сүмележип үнүп кээр. Дөмей боор чорду. Дөмей боор чорду. Мээң номчааным-биле шын-дыр бе, Елена Валерьевна, 15 хире аңгы бүгү делегей чергелиг мөөрейлерге гранттарны ап турган силер эле. Ол дээрге чүгле Тываның эвес, кады өске чурттарның-даа эртемденнери-биле кады кылган ажылдар. Ол дээрге кандыг гранттар, кандыг ажылдар турган ирги, ону база бичии кысказы-биле чугаалап көрүңер. Бодумнуң черле ынчаан эртем ажылы дээрге ам колдуу кезии бо мындыг Россияның иштинде болгаштың Моолдуң, Кыдаттың иштинде тыва чонумну көөр дээштиң шинчилел ажылдары болуп кээрге, янзы-бүрү мындыг хевирлерин көөр-дүр мен. Чижээлээрге болза, бир грантының ады болза бойдус-биле, чон бойдуска кандыг хамаарылгалыг, ындыг хевирлиг, ындыг грант ойнаттырдым. Оон соонда бир сонуургап турар чүүлүм дээрге, ам бистер ам мындыг үш аңгы күрүнеде тыва чон мынчаан аңгы чурттап чоруур болганда, кандыг төрел бөлүк аймактар чурттап чоруур? Дөмей бе, бистер-биле дөмей бе? Бистерден чүзү аңгыланы берген, оозун өөренип база ийи-үш грантының аттары ынчаан үнүп кээп турду. Оларның болза культуразы, этникалыг культуразын болгаштың төрел бөлүк аймактарының төөгүзү дээн хевирлиг ындыг гранттарга ойнап тур мен. Мээң билип турарым-биле шын ирги бе, меге ирги бе? 2010 чылда статистика-биле алырга, Моол күрүнеде 5000 тыва бар деп турар, тывалар бар дээн. Ам 2020 чылдың база статистиказы-биле алырга, 2000 апарган аан. Чүге мындыг эвээш болуп турар ол ирги? Чүге ол сан канчап эвээжей берген ирги? 10 чыл иштинде ындыг эвээш. Бичии төөгүзүнче кирер болзувусса, кажан Моол арат күрүне тургустунуп тургаштың, ынчан база улустарның кижи санын үндүрүп турган аан. Ынчап кээрде тываларны болза моолдар кылдыр бижип турган. Улустарның алыр ындыг күрүне документизи, паспорттарынга болза моол кылдыр. Сарыглар дээн болза черлерге ам бо Баян-Өлгий аймакта болза дыка улуг мындыг улуг төрел бөлүк аймак сарыглар дээр болза, оларны сарыглар дээштиң, оон соонда национальнозу кымыл ол дээрге, моол деп бижип турган аан. Оон ам харын 80 чылдардан эгелээштиң шын кылдыр ынчаан бүрүткеп эгелээн аан. Кижи бүрүзү болза, мен ам моол эвес мен дээрге, тыва кижи-дир мен дээрге, база ынчаан ол документизинге база шак-ла ынчаан шын кылдыр бижиир апарган. А чүге саннар ынчаан кашкактап үнүп кээп турар дээрге, мен ам бо 5 айда Моолга бир ай иштинде бо экспедицияга ажылдааштың, база бо айтырыгже каш-даа катап ынчаан угланыышкын кылып, ынчаан улустардан база айтыртынып турган мен. Ындыг чорду ийин, сөөлгү үеде харын ам тываларның саны чим ынчаан чиде эгелээни база шын деп бар аан. Ону барыктап болур бис, саны чиде эгелээн деп. Оон соонда ийи дугаар чүүл дээрге бодунуң төрел бөлүк аймаан болза бичии ынчаан өскерти аарак адаар база апарган чорду ийин ам. Черлерге ам бир эвес чижек кылдыр көрзе дээр болза, соян дээн болза ам, черлерге бо бистиң Тывада болза ам билир-ле болгай, сояннар дээрге ам Тес-Хем кожууннуң болза чурттакчылары, чиңгине чурттакчылары сояннар апаар дээр. Ынчаар болза Моолдуң болза сояннары дээрге чүгле соян эвес, иштинде болза ынчаан аңгыланып турар. Ак соян, кара соян, кызыл соян дээр. Кыдаттың тывалары болза дөрт дугаар база мындыг хевири бар. Ак, кызыл, сарыг дээштиң, ак, кызыл, сарыг, оон кандыг болду, база бир дөрт дугаар ынчаан үнүп бээр аан. Ынчаан аңгыланып чоруп турар. Ам сөөлгү үеде болза соян эвес дээштиң, бичии ынчаан адын ынчаан өскертиптер апарган аан. Соят дээштиң азы саят дээштиң ынчаан чаптарга, паспортта ам чээни-биле ынчаан бичии өскерлиишкиннер болу бээр. Оон ам бир ынчаан хомудаан чүүлүм дээрге, харын ам Моолдуң иштинде тываларның ам саны эвээш болгаштың, сөөлгү үеде аныяктар, кулдуг кезээ тыва уруглар болза моол ашакка баар дээштиң, база ындыг чүүлдер көвүдей эгелээн болуп турар чорду. Оон чоорту оларның ажы-төлү база моол апаар. Моолчук баар. А моолдарның паспортунда нациязын бижип турар де? Бо хүнде биживес-тир ийин. Биживес-тир ийин. Ол биске ооң мурнунда база бижип Оон бижип турган ой база, ийе. Бо хүнде биживес-тир ийин. Шагда харын 10 хире чыл бурунгаар бистер Улан-Баатардан Пекинче поездиге олурупкан бис аан. Демир орукка олурупкаш, бар чыдырывыста, тывалажып чугаалажып чоруувуста, проводник уруг чедип келгештиң, поездиниң дээр чүве, харын ажылдакчызы. Ол уруг чедип келгеш, «Тывалар силер бе?» дээш чугааланы берген. Сенгел тывазы болган. Оон эскерген чүүлүм болза, ийе, шуут арыг тывалап турар эле, эскерген чүүлүм бистиң бо үениң, бо республиканың тывалары ышкаш эвес, бичии-ле дылы бичии өске болуп турар ындыг. Бодаарымга-ла, шаандакы тыва дыл ышкаш аан, ындыг бе, кандыгыл? Ол черле шын, чүге дээрге мен база ынчаан экспедициялап үнгештиң, бир-ийи хонук иштинде барган черимниң улустарының база диалектизинче кирип чадап, база бичии ынчаан бергедежир мен. Оон соонда дуу ийи дугаар хонуктуң төнчүзүнде азы үш дугаар хонукта олар-биле дөмей база ынчаан чугаалажыр. Кыдат чон дээрге база ындыг. Бичии ындыг диалектизинде кыдатсып кээр чугаазында. Ындыг бичии арай ындыг кадыксымаар сөстер үнүп кээр аан. А Моолдуң тывазында болза база бо моол ындыг база диалекти база ынчаан үнүп кээр. А бистиң Тываның иштинде база ындыг-ла ой. Район бүрүзүнде, бо кожуун бүрүзүнде уруглар ам бо сентябрь 1-де өөренип кирип кээрге, студентилеривистиң болза кым канчаан чугаалаттынып кээрге, бистер иштивисте билип турар. А бо кижи Хемчик талазындан келди, бо кижи болза дуу ол Эрзин талазындан келди, дуу кижи болза Куңгуртуг талазындан келди деп иштивисте база ынчаан көрүп турар бис. Елена Валерьевна, ынчаарга Алтай тываларында дээрге колдуунда, Моолда дээрге ооржактар болуп турар шейле. Сояннар. Моол тывалары дээрге. Моолдуң тываларында колдуу кезии мынчаан бир эвес ап көөр болза, төрел бөлүк аймактар, кандыг аймактар ындыг нептереңгей дээр болза, шын, ийе, сояннар бар. Сояннар бар, иргиттер бар, сарыглар бар. Ооң соонда бистиң ам бо мынчаан ап көөр болза, делеглер бар чорду. Делеглер солун аажок, ооң соонда бир эвес кыдаттың тываларын чөннээрге, оюннарга таварыштым. Оюн деп. Чүге дээрге Моолдуң иштинде Оюн деп ынчаан кижи, төрел бөлүктүг кижи көрбес-ле болгай, ам Кыдаттың иштинде бар болду. Дээштиң мындыг аңгы-аңгы боор чорду, ийе. Ам ооржактар кайда? Ооржактар колдуу кезии бир эвес оларның чурттап турар черин таптыг мынчаан истеп, өөренип көөр дээрге, база бир чылын ол айтырыгны мен ынчаан өөренип көрүп турган мен. Ховду аймак биле Баян-Өлгий аймактың ортузунда мындыг кызыгаар черде ындыг чорду, Алтай тываларының иштинде ооржактар чорду. Бар чорду, ийе. Ынчаарга Алтайда болза ам, Даг Алтайда иргиттер але. Иргиттер. Ам бо хүнде Даг Алтайда ам чеже тывалар бар болуп турарыл? Тываларның ам шуут ынчаан санын мен ам бо мындыг санныг кижи, мындыг санныг деп база ынчаан чугаалап шыдавас мен. Ындыг-даа болза, бо 5 айда чоокта чаа келген бо экспедициямның иштинден ажылдаан черлеримде болза Ховду биле Баян-Өлгий аймакка, ийи аймакка ажылдадым. Аңгы-аңгы сумуларга ажылдап кээштиң, көөрүмге, бо Ценгелдиң тываларында болза 1500 тыва кижи бар чорду. Ценгел тываларында болза. Ам шупту каткаштың Баян-Өлгий тывалары дээр болза 2000. Чүгле Баян-Өлгий аймакта, аймак иштинде. А Ховду аймакче ынчаан үнүп кээрге, ында 800 биле 1000-нуң иштинде деп ынчаан көөр чордум. Ынчангаштың бо силерниң чугаалааныңар-биле 20 чылда 2000 ажыг кижи салган деп чүвени шуут мынчаан ылавылап, тодаргайлап көөр болза, ол сан шынында меге оон хөй апаар. Бистер ам чүгле ийи аймакты чугааладывыс. Оон ам Селенге аймак база бар-ла болгай. Оон ам Хубсугул аймак. Хубсугул аймактың ам тывалары дээрге шуут мында ам балыкчылар, чоодулар, оон соонда сояннар. Оларның база, оон ам база бир чүүлүвүс дээри бистиң бо бодувустуң Тывавыстың иштинде бистер ам аймак, төрел бөлүк аймак бүрүзү иштинде база мынчаан чарлып чоруп турар аан. Чижээлээрге, бо хүнде болза ооржактар болза Тываның иштинде сес адырлыг, сес адырлыг. Амдыг-даа болза кажан 20-30 чылда бистерге болза паспорт, паспортизация дээр ам орустап болза, ынчан күрүне документизин ап, бо кижини бүрүткеп турар үеде болза, оларның болза мындыг аймактарның иштинде адырларын биживейн турган аан. Ынчангаштың бир мындыг багай чүүлүвүс чүл дээрге, ооржак болза чүгле ооржак артып каан бис мындаан. А дуу ынаар дуу Сес адыр дээрге кандыг сес адыр? Адырлары дыка хөй. Иштии ооржак, даштыы ооржак, тос-карак ооржак дээштиң мынчаан чоруй баарлар адырларын. Оон ам моңгуштарда база чеди бе? Чеди адыр бар, ийе. Чеди адыр. Ам бистерниң адырларны кайыын тыптып келген дээрге, шаандакы мындыг төөгү-биле ап кээр болза ам, че ханам 19 дугаар болза векче давазым чаанып бээр болза, кыдат-манчы үезинде оларны болза тускай кайнаар-даа шимчевезин тывалар дээштиң чаңгыс черге олуртуп каан турган оян. Тускай маңаа бистерге күш-биле ынчаан олуртуп каан турган. Ынчангаштың ам бот-боттарын база ылгап аар дээрде, Иштии ооржак дээрге Хемчик хемниң дуу ол бажында бе, Хемчик хемниң адаанда бе дээштиң ынчаан ылгап аарын ол ынчаан чыдып чоруй барганы, чарлып чоруй барганнары. Оон солун аажок Тос-Карак ооржак дээр база бар. Ол тагында база дыка чараш ам, ол дээрге иштинде база бир тускай ындыг оларның онзагай чүүлү болган ол-дур. Ирина Валерьевна, эң-не көвей ам бистиң бо Тыва Республикадан аңгыда өске черде чурттап турар тывалар дээрге эң-не көвейи Кыдатта болуп турар бе? Кыдатта болуп турар бе? 57 муң хире кижи бар дээр. Шын бе, кандыгыл силерниң? Харын ындыг боорда чадавас, ындыг-даа болза мен Кыдатка болза алды катап улуг экспедициялап бардым. Кыдатта, кыдат тываларның иштинге чурттап, оларның аажы-чаңын, культуразын болгаштың шупту талаларын өөренип көрдүм. Ам ынчап кээрде болза бир Бурчин деп черге чеде бээрим орта, Бурчинден Хомче кире берген деп мен. Хомга кире бээрим орта улус дамчыштыр мени болза кыдаттың тывазы улгады берген, акый, ужуражып көрем, уруум, мээң-биле дээрге. Черле кижи ам дилээн болза баар апаар дээштиң. Ол акыйны сүрүп чеде бээримге, бижикчи болган. Бижикчи дээрге бистиң ам өскээр чугаалаарда болза кижи сан шуптузун мынчаан чизелекчи дейн. Чизелекчи, чизелекчи. Бүрүткүп орар киживис ол болган. Мен дыка өөрээн мен, аас-кежик болган, мындыг кижилер мынчаан ужуражып чугаалажыр дээрге, оон ам бүдүн бо Цинцзяньның иштинде, Кыдаттың иштинде, акый, бо каш кижи, тываларның саны каш-тыр, черле силерниң бо бүрүткеп каан саазыныңар-биле өөренип көөр болза дээримге, 3580 кижи дээн. 3580. Мен оон ам эртем ажылдарымда ол санны ынчаан киирип турган мен. Ындыг чорду. Ол кайы суурга бичии уруг төрүттүнер, ол акыйга албан дамчыдар чыдыр. Мындыг суурда мындыг кижи төрүттүнген, оол кижи азы кыс кижи төрүттүнген, кили мындыг болган, төрел бөлүк аймаа бо талазындан келген кижи дээштиң мынчаан бүрүткеттирип турар чорду. Солун аажок. Ынчаарга дем чаа силер-биле бичии чугаа аразында чугаалажыптарывыска, Алтайның тывалары колдуунда моолчуп турар. Моол талазынче моолдар бис деп турар де. Шын, ийе, ындыг байдал харын-даа арай база бо хүнде база бичии ындыг коргунчуг апар чыдар. Чүге дээрге чүгле Алтайның тывалары эвес, Хупсугулдуң дархаттары база бо хүнде болза боттарын моолдар деп санаар. Ындыг-даа болза төөгү талазы-биле шаандагы дуу ол архивтиң бо документилерин, бо архив ындыг ажылдарын ажыткаштың көөрге болза, тывалар болуп турар. Тывалар. Бо хүнде болза дархаттар боттарын моолдар бис дээр. Оон Алтайның тываларынга база бир чылда бо чугаалап турдум, Баян-Өлгий биле Ховду аймактың ортузунда мында кызыгаар черде чурттап чоруур улустар чорду, алтай тывалары. Оларның аалынга туруп алгаштың, каш хонук ишти мынчаан өөренип көөрүмге, канчаан-даа айтырыглар салып, бичии мынчаан чугааны өскерткештиң-даа база катап бо-ла бо чүвеже мынчаан кирип, силер кым силер, кымнар силер, тыва угуңар бар бе, шаандагы төрел бөлүк аймааңар кымыл дээрге, моол бис дээш турар чорду база. Ийе, бар чорду. Ындыг барымдаалар бар апарган, ийе. Силерниң эртем ажылдары, чок, улаштыр ол-ла сан-чурагай-биле чугаалажып турар болган соовуста, тофалар тывалар. Ол талазы-биле ында ам чеже кижи бар ирги, оларның харын чоорту бо темаже база кире бээр бис, оларның амыдырал-чуртталгазы дээш, ылгалы дээштиң аан. А бо хүнде бир чижекке алыр болза, чеже кижи бар ирги, ортумаа-биле? Тофаларны 2 чыл иште ол улустарга баргаштың бо ажылдарымны бо кылып, олар-биле мынчаан чугаалажып, ажылдап келдим. Ынчап кээрге шуут мынчаан чизелеп, оон ам бо даргалары-биле-даа чугаалажып, черле кижи саны кайы хире дээрге 200 ажыг боор чорду. Оон черле харын ам хомуданчыг аажок, ындыг-ла ыйнаан чурттап чоруур чериниң ыраа-биле болгаштың, оон соонда шоолуг мындыг аргышпазы-биле болгаштың дылын чидирип алган. Шуут чок де. Дылын чидирип алган дээрге база харын ам меге апаар, ындыг-даа болза улуг улустарның чанынга олуруп алгаштың тывалап чугаалаттына бээримге, ол улуг кижизи мени билип орар. Оон соонда мени болза орустап айтырар: «Сен ооң дугайында чугааладың бе? Сен ынча деди бе?» — дээрге, «Ийе» деп. Ынчаарга кады чугаалажылыңар ам улаштыр, бо мен ынчаан улаштыр чугаалажырымга, силер меңээ бодуңарның аайыңар-биле база ынчаан харыылап бээрин дилеп тур мен дээримге, эпчоксуна бээр аан. Азы билбези ол бе, азы эпчоксунганы ол бе дээштиң, ындыг боор чорду улустарның. А солун чүүлдери чүл дээрге, ам бистиң тывалар-биле бистиң база төрел бөлүк чонувус чей аан, ам тофалар дээрге аан. Ындыг бистер-биле чүзү дөмей дээрге, колдуу кезии тайга черде чурттап чоруур болгаштың, дыка хөй мындыг, бир дээрге аан, солун аажок бо ажыглап турар. Ажыглап турар бо мындыг ёзулары дөмей чорду. Ёзулары бистиң оон ындыг-даа болза харын ам билип тур мен, Иркутский талазы дээрге шагда-ла дуу ол Сибирь деп санаттынып туруп алгаштың, шагда ынчаан өскерилгелер ында оларда мурнай келген болгаштың, чидириглер хөй болуп турар. Ындыг-даа болза ам антропология талазы-биле ынчаан овур-хевирин өөренип көөрге, чаптанчыг аажок бистерниң Тожунуң чурттакчылары-биле дыка дөмей. Чүге дээрге антропология деп ол дыка улуг мындыг чараш эртемниң иштинде тускай мындыг база чижектер бар аан. Дуу ол карааның ужу кайы хире мындыг боор, хаваа кандыг боор, бо чаактарының кандыг боор дээштиң шуптузун мындыг тускай ынчаан үндүрүп каан эртем талазы-биле чижектер-биле ынчаан өөренип көөрге, ол тофаларны өөренип көөрге, бистиң тывалар-биле кара олчаан болуп турар. Дөө-ле бистиң харын төрелдеривис-тир ийин, шын. Силерниң эскергениңер-биле антропология талазы-биле алыр болза, бистиң ам 20, 19 вектиң дээр бе, 20-30 чылдарының ол үеде тываларның овур-хевири-биле алырга, бо ол өске чурттарда, Кыдатта, Моолда, кайда-дыр, Алтайда дээштиң ол черлерде Тываларның овур-хевири бистиң бо 20-30 чылдарда ол улустарга кайы талазында улустар колдуунда ол хевирленчик хевээр артып турар ирги? Шуут каттырыптар силер мынчаан, бо айтырыгны мынчаан харыылаар дээрге, Моолга-даа үне бергештиң, Моолдуң тывалары-биле кижи мынчаан чугаалажып, олар-биле чылдан чылче мынчаан эдержип чоруур болгаштың, бирде бодаарымга, бо бир-ле бо ыракта Моолда-даа эвес, ыракта бо Хемчиктиң бир кожууннуң бир суму иштинде бир кижиле чугаалажып ор мен деп дөмей ийин, улустар. Ындыг улуг ындыг өскерлиишкиннер чок. Өскерлиишкиннер чок. Кыдаттың-даа тываларында база чаптан чаажак дыка дөмей. Бистер-биле кара ол чаан. А бистиң бо республиканың дээрге ол 300 чыл бурунгаар бистиң овур-хевир база дөмей өскерлип турар болгай бис але. Чок, мен улуг өскерлиишкиннер көрбээн-дир мен. Улуг өскерлиишкиннер. Эскербес силер бе? Мынчаан чүгле ам ол дээрге аныяктар, бо студентилер ажылдап чоруур болгаштың, чылдан чылче көөрүмге студентилерниң чараштары аажок апаар чыдар. Ийе, чараш апаар чыдар. Узун апаар чыдар. Узун апаар чыдар, чараш. Ам чүү деп чугаалаар, мээң оглумнуң безин ам узун-дурту 1 метр 89 дээрге. Ам бистиң төрел бөлүгүвүстүң иштинде мындыг узун кижи, мындыг улустар чок аан. Ынчангаштың ол аныяктарның база бир ындыг тускай черле бо чылдан чылче мындыг өскерлиишкиннерни дүрген хүлээп ап турары ирги бе деп. Моолдуң тываларын көөрге, база шак ындыг чараштар аажок, дыка узун, овур-хевирин көөрге, бо аныяктарын көөрге база ындыг моолдаан, тывалаан, английлээн дээштиң база шак ындыг уруглар бисте ышкаш база дөмей. Дөмей-ле үениң аайы-биле өскерлип чоруп турар деп. Силерниң эртем ажылдарыңарны көрүп турарымга, колдуунда бо тываларның шупту амгы үеде чурттап турар байдалы, амыдырал-чуртталгазы болгаштың оон бир сонуургаан чүвем орнукшудулга ёзулалы, ол талазы-биле эртем ажылды кылган чордуңар але. Ону бичии ынчап ылгап, аңгылап деңнээр болза, кандыг ирги але? Мээң кол шинчилеп турар ажылым дээрге шын кижиниң чуртталгазының иштинде үш улуг байырлалы дээр. Ол дээрге ам төрүттүнгени, кудазы, оон соонда дуу оранче бурганнап чоруй барганы деп. Ол үш улуг мындыг найырны дээр бис бе азы болза үш мындыг чаңчылдарны болза кыдаттың тывалары болза канчаан ону бо хүнде хүлээп ап турар, өскерлиишкин бар бе, чок бе, моолдуң тываларында баптап болгаштың оон соонда бистиң бо Россияның иштинде тываларында, чүгле бистиң бо кол тыва чонувус, республикавыстың иштинде чонувус эвес, ам Алтайда чурттап чоруур база тываларывыс бар-ла болгай, иргиттер, чоодулар дээштиң аан. Оон ам ынчап бээрге дуу ол Тофаларияда база бар-ла болгай тываларывыс дээштиң. Оон Кемеровоның база бир-ле суурларында мынчаан көрүп турарымга, шоорларның аразында база биске ындыг тываларга дөмейзимээр база ындыг дыка хөй ындыг чүүлдер бар болуп турар чордум. Ынчангаштың ону кол дизе өөренип турар мен. А бо үш мындыг улуг байырлалдарның иштинде болза кандыг өскерлиишкиннер болуп турар дээрге, бир мындыг каш чижектен киирген болзумза, база солун боор кылдыр улустарга, чүге дээрге хылбык дой. Хылбык дойну ап алыңар. Хылбык дой дээрге дыка чараш байырлал-дыр. Үш харлаан. Үш харлаан, бичии уругнуң үш харлааны. Чүге дээрге ол 3 харга чедир ол болза бурганның уруу деп санаттынып турган огай. Ам хылбык дойну эрттиргештиң болза, кижилер бодунуң иштинче, төрелдер ол бичии уругну киирип ап турар ёзу шей. Оон соонда ам төрел бөлүү болза ол кижини харыылаар апаар аан. Төрел бөлүү-биле кады чурттаар апаар. Чуртталгазының төнчүзүнге чедир кады олар-биле тудунчуп ааштың, ону эртер ужурлуг ол кижиниң оруу. Ам хылбык дойну болза ынчаан эскерип көөрүмге, кандыг мындыг өскерлиишкиннер бар дээрге, моолдуң тываларында болза хылбык дойга кажан-даа хөй улустар чалавас. Аңаа болза чалаарда болза чүгле хары улуг, назыны улуг улустарны чалап аар. Кырган-авалар, кырган-ачаларын чалап аар. Чүге дээрге ол кырган-авазы, кырган-ачазы бичии уругга йөрээл бээрге, ол йөрээл болза ол бичии уругну бүгү назының иштинде камгалап чоруур боор. А бистиң болза республикавыста болза ам хылбык дойда болза 150, 200, 300 кижини чалааштың, улуг ресторанга азы болза кафеге олуруп алгаштың, таныыр-танывазы, улуг-биче иштинде та эки-даа, бак-даа, дуу ол сагыштыг кижи бичии уругга хол дээп, бажынга дээп, бажының дүгүнге суг болза, моолдуң, кыдаттың тывалары кажан-даа өске улустарга дегдиртпес бажының дүгүн. Чүге дээрге баштың дүгү дээрге, ол дээрге эң ындыг ыдыктыг кижиниң чери-дир. Аңаа ындыг үен-даян кижи холун сунуп, ынаар дээп чүлеп дегбес ужурлуг дээр аан. Ынчап кээрде ам ол хылбык дойну безин көрүңерден, кыдаттың тывалары база ындыг, Каш-ла бар бак бодунуң авазының, ол бичии уругнуң авазының, ачазының улуг эвес хөй хар-назыны улуг улустарны чалап алгаштың, а чалап алган улустары болза чүгле эң эки йөрээлдерин бээр. Көрүңер даан чаражын. Мен маңаа келгеш, бистиң шагда ооң-биле база ындыг турган чүве. Ындыг турган. Ындыг турган, ындыг-даа болза бо хүн бистер арай бичии шын эвес кылып тур бис. Хылбык доюнда болза чыглып келген улуг улустар болза арага-дарыга ишпес. Чүге дээрге ол бичии уругга болза тускай, ол бичии уругну болза чуртталгазы эки болзун дээштиң, ол кижиге болза эки сөстерин айтпышаан, ол кижиниң оруун ажыдып берип турар. Бистиң болза кандыг, хылбык дой дээн болза, эзир келир, 150, 200 кижи чошкуп-кыржып, шупту чүвевистиң чаан көргүзер бис. Ол дээрге база багай талазы-дыр. Ол бичии уругнуң болза оруун үреп турар ол-дур. Ынчангаштың чонум болза, мен силерге черле ынчаан чугаалаксаар-дыр мен. Мындыг улуг байырлал эрттирер дээн бичии чаш уруңарның болза чуртталгазын үревеңер. Хөй улустарны ынчаан чалаваңар, арага-дарыга ишпеңер. Ол дээрге дыка багай болза салдар-дыр. Мен база шын деп бодап тур мен. Сөөлгү үеде бистиң бо тыва чон чогум байырлалдар улуг калбаа-биле эрттиреринге аажок ынак апарган. Ол үш харлааны суг база аажок ынчаар улуг кылдыр эрттирер, шын-дыр харын. Ынчаарга ам куда талазы-биле алыр болза, Елена Валерьевна. Куда талазындан мындыг чорду, мен ам ийи-үш-даа катап черле бо ынчаан таварыштым, ол кудага, кыдаттың-даа тываларының кудазынга таварыштым, моолдуң-даа тываларының үш кудазынга ынчаан таварыштым. Солун аажок ындыг боор чорду. Бистиң бо хүнде болза бир мынчаан арай частырыг кылып турарывыс. Бо республикавыстың иштинде бистер тываларның частып турар чүүлүвүс чүл дээрге, аажок хөй мындыг белектер садар апарган бис. Аажок хөй ужалар салыр апарган бис. Ол дээрге шын эвес. Кыдаттың-даа, моолдуң-даа тывалары болза кол найыр болза, кол байырлал куда иштинге болза чаңгыс ужа-төштү салыр. Ол ужа-төштү болза кыс уругнуң, оолдуң улузу кыс уругнуң улустарынга шупту мындыг бо үлежиңер дээштиң салыр. Ону кым-даа тудуп алгаштың, бажың балгадынче кармактап алгаш, сумкалап алгаштың чорбас. Ол-ла турган черинге болза шупту чыглып келген чонунга болза кескеш, кижи бүрүзү амзааштың болза, ийе, өөрдүвүс, мону бистер чидивис дээштиң че дээр. Чаңгыс ужа. Чаңгыс ужа. Чаңгыс ужа де. А бистиң ооң мурнунда бир кезек 10-20 чыл бурунгаар суг 20 ажыг 30 ужалар берип турган. Ам харын ол чүве бичии чорду. Бичии, ийе, харын бадырлып тур ол чүве харын, ол дээрге шын эвес. Ынчаан ап кээрге, ужа-төштү дээрге ынчаан хөйнү салыры, оон бистерниң мындыг чордун, кудалга каш-даа бо аныяктарның кудазынга киришкештиң ынчаан көөрүмге, арай аразында бичии ынчаан былаашкан ышкаштың. Чижилге бе? Чижилге эгелээр чорду. Бир кижи ону салырга, дараазында өске талазындан келген кижи акшазын көвүдедир салыр, мынчаар бис, мынчаар бис, мынчаар бис деп. Ындыг чүве турбас ужурлуг. Ол дээрге аныяктарның оруу-дур. Аныяктарның чаа чуртталгаже кирип орар чараш тыпчып алган мындыг оруун болза ооң-биле үревес болза эки. Ындыг дээр мен. Оон соонда база бир солун чүүлү дээрге белек-селек деп чүвези. Кыдаттың-даа, моолдуң-даа тываларында, ийе, база белектер бар. Ындыг-даа болза белектер болза чүгле кыс уругнуң чоок улустарынга, чоок улустар дээрге кады төрээннери, ада-иези болгаш кады төрээннери болуп кээр. Ындыг боор чорду. Ынчаан ону эскердим. А бистиң болза мырай шуут 100, 150 кижиге тускай ана мындыг саазынга ат-сывын бижээштиң, кижи бүрүзүнге төнчү чок сцена кырынга туруп алгаштың, белектер бергеш туруп бээр-ле бис, ийе. Бижип бээр кыс уругнуң улустары бо хире кижиге белек садар силер дээштиң. Ындыг чүве чок чорду. А бистиң болза келинни айтырып ап турар үеде база ол хире белектер, ам кудада чоок улузунга база-ла шуптузунга белектер бээр ындыг апарган эле. Ындыг чорду, ийе, харын ам бистиң ам эскериливис база ол болуп тур ол. Ынчаарга база бир ол үш дою дээрге, үш дугаар доюнуң кижиниң орнукшудулга ёзулалы. Чоокта чаа бо бистиң бир-ле социал четкиге база ындыг айтырыгны көдүрүп тур дийин. Сөөлгү үеде тывалар кижи орнукшударда шупту сарыг шажынны, хамнар талазын, оон аңгыда православ талазын база дыка көвей, шак ынчаар аңгы-аңгы угланыышкыннарлыг кылдыр чорудуп турар апарган деп. А моолдуң, кыдаттың, ол Алтайның тываларында кандыг ирги ол талазы-биле? Орнукшулганы канчаар эрттирип турар? Кижи чидирери дээрге черле харын ам дыка хомуданчыг кижиниң ам чүвези-дир ийин але. Бо Моолдуң тываларынга мен бо Хубсугул аймакка база ам чаан экспедициялап, ооң мурнунда-ла дугуржуп алган улуг хам кижилер ужуражы турган мен, чедип кээримге, ол кижиниң бурганнай берген үезинде ынчаан кирип кээн мен. Оон ам бо Мөңгүн-Тайгага база ынчаан таварыштым, база дугуржуп алган ам. Бо үеде ам белен аажок, бо телефон чүү-даа бар шээй, долгажып тургаштың, база ам ынчаан чедип кээримге, кырган ол ирем чок болган аан. Ынчангаштың ам дугуржулга ёзугаар ам кирип келгенде дээрге Моолдуң-даа тывалары, бо Мөңгүн-Тайганың-даа чурттакчылары: «Киржиңер, башкы, өөренип көрүңер, ам силерге ынчаарга ол кижиниң күзели ындыг болган-дыр, чок болган кижиниң» дээрге, ынчаан эгезинден төнчүзүнге чедир база ынчаан өөренип көрдүм мен. Мындыг чорду. Бо Моолдуң тывалары база кижи чок боорга, ийе, чер-чери аайы-биле база бичии ынчаан тускайланып турар аан. Черлерге болза бо Өвүр талазындан болза ам ынчаан ап кээрге, Ховду биле Баян-Өлгий аймактар болза ам колдуу кезии бистерге бичии чоок бооп кээр аан, ынчангаштың хам ламаны ам чалап аарлар, ийе. Хам ламадан база айтырып аарлар. Кайы хүнде, каш шакта, канчаан үрерин база ынчаан ылап-ылап айтырып аарлар. Бо Хубсугул талазы болза, Тожук, Каа-Хем талазындан ап кээрге, ында ам ламалар чок, колдуу кезии хам бооп кээр аан. Хамнар бооп кээнде, хамнар айтып бээрлер база. Кайы хүнде, каш шакта ажаар хам чүзүн, чүнү канчаарын өң чүзүн бүрүзүнден бээр айтып бээр. Кыдаттың тываларында болза ажаар хүнүнде ам мында хам лама деп чүве чок-ла болгай. Оларның база ында ам хоруп каан болгай. Ынчангаштың колдуу кезии ол чок болган кижиниң, бурганнай берген кижиниң болза улуг, ол төрелдериниң аразындан улуг кижи ынчаан бүдүү айтып бээр боор чорду. Ийе, ол айтырар деп чүве бистиң Тывада-даа, Моолда-даа, Кыдатта бар. Ол чүве бар. Оон ам ийи дугаарында ам чүл дээрге, таалың белеткээр-ле болгай бис, ындыг бе? Таалың дээри бистиң тыва иштинде чоокта база ам ынчаан дыка эки ынчаан белеткеп эгелээн чорду. Таалыңнарны, ол бичии таалыңны дуу оранче кады чоруур аъш-чем, хамык бодунуң чуртталгазында ол кижиниң ынак чораан херек-чүүлдерин база ынчаан суп бээр. Дуу-даа Кыдаттың-даа, Моолдуң-даа тываларында база таалыңнар бар аан. Чүгле оон соонда солун чүүлү чүл дээрге, Кыдаттың тываларында база бистиң бо Моолда, чогум Моолдуң сөөлгү үеде база ынчап барган чорду. Чоокку үелерде база ынчаан өскерлип эгелээн чорду. Бистер болза ам ол кижиге албан ыяштан кылган кавайынга ажаар-ла болгай бис, ындыг-дыр бе? Ам шаанда болза ындыг, биске ындыг ыяш иштинге, ыяш кавайга салыртып турбаан болгай ындыг ёзу аан. База келген ёзу шээй аан. Хүлээп алган ёзувус болуп турар шээй аан. Моолдуң-даа, Кыдаттың-даа тывалары мындыг кавайын болза кидиске ораагаштың, кидистиң иштинде болза ак мындыг пөске ол кижини ораагаштың, кырындан кидис-биле болза мынчаан чараштааштың ажаар апарган чорду. Оон ам бо мынчаан селеңги ынаар, бо Эрзин дээштиң мынчаан дээрге, бо аймактарның болза чер кырында салыр деп чүвезин база катап киирип эгелээн улустар чорду моолдар. Чер адаанга ажаар эвес, чер кырынга салыр деп бистиң шаанда ындыг турган болгай аан. Ол ёзуже кирип кээн чорду. А Кыдаттың тывалары болза солун аажок ындыг бир тускай чорду, улустарның ак мындыг пөске ораагаштың, ажаагаштың, кырын орта, кырын ол ажааган черниң кырын орта калбак мындыг улуг кавайын салып каар чорду. Кавай салыр чорду. Мындыг ыяштан кылган улуг кавайны мынчаан кожунуң дурт-сыны аайы-биле мынчаан салгаштың, ол кавайның кырынга үш даш салып каар чорду. Ол үш дашты мен ынчаан чугаалаксап турар чүл дээримге, бистиң Тывада болза, бо Мөңгүн-Тайганың болза чурттакчылары болза кавайның бо каскан черде болгаштың, оон соонда ол кавайның салырының мурнунда болза үш дажын салып каар. Үш даш дээрге ам одаг дийин. Одаг. Дуу оранга баргаштың, уже аъш-чем кылып чорзун дээр аан. Ол үш одагны болза бо Мөңгүн-Тайга улустары ам-даа сагып чоруур ужурду, мен оозунга өөрүүр чордум. Шаандан тура келген бистиң болза дыка улуг чараш мындыг база чаңчылывыс-тыр. Оларда ам-даа хевээр бар чорду. Моолдуң тываларында үш даш ам-даа хевээр чорду. Кыдаттың тываларында солун аажок, ол ыяштан кылган кавайның кырынга үш дашты салыр улустар чорду. Черниң адаанга каяа-даа эвес, кырынга салыр чорду. Оон ол кавай ынчаан ирип баар бе? Ынчаан ирип баар, ийе. Даштың аары-биле ол кавай доон үрелип, ынчаан чыл-чыл үрелгештиң. Ынаар оон соонда база бир ынчаан чугаалаксаан чүүлүм дээрге, Кыдаттың-даа, Моолдуң-даа тывалары бурганнай берген кижизиниң орнукшукан черинче чылдан чылче ынаар барып турбас. Олар бир дугаар чылында. Ам ол биске база өске шажындан келген. Ийе, ийе. Бир дугаар чылында бир чыл болгаштың баарлар, ийе. Баарлар. Оон соонда, оон дараазында болза, чыл бүрүзүндө болза төрелдер хүнү дээштиң, ынаар баргаштың, дуу ол кижи ажааган черже баар деп ындыг чаңчыл шуут чок чорду. Чүгле кажан бир ындыг багай чүвеге таваржып, аарыг-аржыкка таваржып, ынчаан дүжүнге кирип, чок болган улустары, бурганнай берген улустары дүжүнге кирип, ынчап баарга, чүгле ынчан баарын кызыдар чорду. Ынчаарга дуу кижим черле, чок болган кижим мени ынчаан бир-ле чүве чугаалаксап турар-дыр, азы болза бир-ле күзелин меңээ айыдар деп турар-дыр. Ынчангаш мен ынаар баайн дээштиң, барган черинге безин тускай ёзу кылыр чорду. Тускай ёзунда болза мындыг борбак, мындыг борбак ынчаан шыйыг кылып алгаштың, шыйыгның иштинге туруп алгаштың дээштиң, хамык чүвелерин ынчаан кылыр аан. Шыйыгдан өрү үнүп болбас. Оон соонда дуу ол артышты мынчаан кыстыр, ыяшты мынчаан бо талазынга, кайы холунга тудуп алгаштың, мынчаан чемгерер, бо чүвени бо талазынче чажар кандыг дээштиң, бо чүвелерин дыка эки билирлер. Оон кылган соонда хая көрүнмейн дедир дүрген чанарын кызыдар аан. Ынчаарга кижи чок апарган соонда бисте ам 49 хонук деп чүве бар-ла болгай, ында база-ла ындыг-дыр. 7 хонуу, 49 хонуу черле бар. Ол чүвени база сагып турар чорду. Кыдаттың тываларында харын, хөктүү аажок, 7 хонук бар чорду, 7 хонук бар, а 49 хонукту бичии арай улустар шеглип алган улустар чорду. Ол 49 хонуун болза, а Моолдуң тывалары болза 7 хонуу, 7 хонук иштинде төрел, чоок төрел улустарын ашкарып чемгерерин кызыдар. А бистиң болза 7 хонуунуң хүнүнде ындыг шег аан, чемгерер. А бо улустар болза 7 хонуктуң иштинде дээр аан. Оон ам 49 хонуктуң иштинде болза ырактан кээп шыдавайн барган төрелдери, ыракта чурттап чоруур төрелдерин ашкарып чемгерерин кызыдар. Ындыг ынчаан кылыр боор чорду. Ындыг-даа болза, ийе, 7, 49 хонук бар чорду. Ынчаарга бистиң ам бо харын бистиң бо ам республиканың тываларында амыдыралда кирип калган бо мындыг чүүлдү кандыг-дыр ында, Елена Валерьевна? Куда соонда, ооң соонда база кижи чок болган соонда улустарга шуптузунга, кижи бүрүзүнге пакет, сумкалар үлээр. Чок. Ол шуут келген ёзу чорду бисте. Дуу ынаар биске кайыын келген? Харын ам бистер ам дыка хөй чылдар иштинде совет ёзулал-биле ынчаан чурттап чораан болгаштың, черле боттарывыстың ынчаан хүлээп алган ындыг чурум кылдыр кылып алган соон, шынныг кээрде болза ам ындыг тускай ындыг ол пакет иштинде дуу чүве ындыг арага-дарага сунуп, аъш-чем берип турар деп ындыг чүве чок. А дээри мынчап кээрге мен Моолдуң ол тываларындан бир эскерген чүвем, кирип орар кижи, кирип орар кижилерге ажаап турар кижи азы кудаже келдер кижи болза, ол кижи харын ындыг чорду, чигир-чимизин тудуп алган, дөзүн арага-дарыгызын, арага-дарыгының хөй деп чүве черле көрбээн мен. Бо чорааш көрбээн мен, ынчаан хөйнү ижип-чип, дуу ол мынчаан турар деп ындыг чүвелер турбаан. Мен безин бо мынчаан таварышкаштың, ам канчаар, аалчы кижи-дир мен дээштиң, мынчаан садып алгаш кээримге, мээң эккелген бо аъш-чемимни болза, бир шылдаа болза арагамны болза тускай дөрге салгаштың болза, оон ам канчаар силер, оон дараазында чүү болур ирги дээштиң, ынчаан айтырарымга, 7 хонуунда азы 49 хонуунда болза ажааган черге баргаштың, чоок улустары чемгерип, сээң эккелген чемиңни, белээңни ынчаан чемгерип каар бис, ыйнаан, дуңмам деп, мени ынча дээп каар чорду. Ындыг боор чорду улустар. Оон аңгыда мээң бир эвес сонуургап турар айтырыым, Кыдаттың, Моолдуң, бистиң бо республиканың тываларының бойдуска чүдүүрүнүң талазы-биле алгалы, ону база сонуургап турар мен аан. Отка дуу чүдерик дагларга, хемнерге, харын ийе, ындыг бойдус. Ол дыка чараш айтырыг. Чүге дээрге мен ол айтырыгны бир кезек шынап-ла ана бо сагыш-сеткилим-биле ынчаан өөрениксээштиң, Кыдаттың-даа тываларын, Моолдуң-даа тываларынга, оларны ынчаан өөренип көрүп турган мен. Кижи чедип кээрге азы болза кижи чоруп турунда, оон соонда бир дугаар хайындырган шайын, бир дугаар хайындырган чемин эртенги үеде чер чемгерер, бо чүү дээр моң, чер алдайымны чемгерер ужурлуг мен, бо оранымны чемгерер мен деп черле ындыг боор чорду. Ындыг-даа болза, бистиң Тываның иштинде ынчаан ап кээрге, бистиң улустар база ындыг. Мен дыка ынчаан өөрүп көөр чордум, каяа-даа, Эрзин девискемге-даа чеде бергештиң, дуу Мөңгүн-Тайгада ажылдап чорааштың, бо дуу ол Өвүрге-даа ажылдап чорааштың, дуу ол малчыннар дуу ындыг аалдарга кире берге, бистиң улустар база бар чорду, ону шак-ла ону ынчаан сагып чоруурунга база өөрүнчүг чорду. Ында ылгал чок шей. Ында ылгал чок чорду. Ылгал чок чорду. Оон ам бир ынчаан эскерген чүүлүм дээрге, кайы-даа черде болза, бистиң Тываның-даа иштинде, Кыдаттың-даа иштинде, Моолдуң-даа иштинде ындыг тускай черлер турар-ла болгай. Онзагай черлер дээр. Онзагай черлер болза, бистиң болза ыдыктыг черлер дээр бис ам. Үттүг-Хая дээн хевирлиг. Үттүг-Хая дээн хевирлиг ындыг-дыр бе? Тываның ам ындыг ыдыктыг черлери хөй бооп турар аан. Моолда база, Кыдатта база бар. Ол черлерге база бистерни чедирип турган. Оларга база барып бистер чүдүп, Тывадан келген болза аъш-чемивисти салып турган болгай бис аан. Оран-таңдыны база чемгерип турган бис. Бир ынчаан сонуургап көрген чүүлүм болза, Моолдуң-даа, Кыдаттың-даа ол ыдыктыг черлеринде хир-чам көрбедим. Октапкан саазын, октапкан дуу ол мындыг пакет, үен-даян черле чок турар чорду. Дуу ол, чүү дээр ийик аан, ол черже үнген кижи кажан-даа соондан бодунуң аштанган, чемненген хамык бо банка шупту чүвезин чыып алгаштың, чанып кээр боор чорду. А бистиң бо ыдыктыг черлерге чеде бээрге кандыг долдур. Ынчангаштың мен оозунга хомудаар чордум. Ыдыктыг чер дээрге бистерге Бургандан берген ол черниң, бистерни камгалап турар черивис шей аан. Ол черге болза бодунуң болза аштанган, чемненген аъш-чемин аңаа октап, мынчаан салыры дээрге шын эвес апаар. Ол черни бистер үреп турар бис. Камнаар ужурлуг бис. Ынчангаштың бо талазында бо айтырыгны база бо чон бистиң мынчаан аравыста чугаалажып, демнежип, аштап-арыглаар болза эки деп мынчаан бодаар мен аан. Дыка шын. Дыка шын бо. Овааларга безин. Оваалар дээрге дыка улуг ыдыктыг черлер-дир. Ол дээрге болза ам кижи, овааны кижи мынчаан өөренип көөр болза, көрүңер даан, бистиң ам кожууннар аразында оваалар-ла болгай. Ынчап кээрге бистер кожуундан кожуунче кирип оргаштың, бир эвес ам өске кижиниң бажыңынче кирерде бистер албан эжикти соктаар-ла болгай бис, ындыг-дыр бе? Кирип болур бе дээштиң айтырар. А бистиң болза бо хүн шаандагы ёзу-биле кирип кээр болза, бистер оваага тургаштың, овааны чемгергештиң, оваага чүдээштиң база кирип болур бе деп база иштивисте айтырывыс шей. Ам ындыг чараш, ындыг эжик аксынга болза, ам өскээр чугаалаарга, бо хүн-биле мынчаан деңнеп көөр болза, эжик аксынга бистер аштанган, чемненген хирлиг аъш-чемивисти салып кашкыштажып чоруур дээрге, кандыг-даа кижи хомудай бээр. Ындыг-а, дуу-даа эжикче кирип орар кижи, бо-даа эжиктиң артында артып каан кижи хомудалдыг артып каар-ла болгай. Ынчангаштың овааларны база черле мынчаан кадагалап чоруур болза эки деп бодаар мен аан. Ам чем салыры кандыгыл? Чем салыр. Чемни ону ажырбас, дуу ол чемниң ам ыдык, чем дээрге ол ында багай чүү-даа чок. Ындыг-даа болза бистиң ам черлерге ам кампет, чигир, дуу ол чигир-чимисти салыр дээривиске аан, оларны ам хаптап каан-дыр аан. Хавындан аштааштың салыр болза эки аан. Чүге дээрге ол хөй бо саазыннар мынчаан чыылгаштың, ол шей богувус мынчаан үнүп кээр. Моолдуң-даа, Кыдаттың-даа улустары ол чүвеге дыка камныг боор чорду. Камныг болгаштың, оон соонда бир кайы база каш чылда ынчаан дыка улуг оваага база сүт чажар дээштиң мынчаан тургаштың үнүп бээр мурду. Ол овааның улуг даштарында бо тывалар-даа эвес, хан моолдар деп ынчаан билдим. Моолдар азы та баяттар турган ирги, бо Улаан-Күмден ырак эвес-тир чүве-дир ийин. Баяттар турган ирги, даштың кырында төлге салып орган аан. Оон соонда ам черле сонуургааштың, ам буруу мингештиң, чанынга чоокшулап кээштиң айтырган мен: «Бо мындыг ыдыктыг черге мынчаан төлгени кандыг уткалыг салып тур силер? Ол чүү дээн ол?» — дээрге, ол салдыртып турар херээжен кижи каттырыпкаштың, меңээ дыка эки мынчаан тайылбырлап берген: «Көжүп бар чыдыр мен. Көжүп бар чыдар черим, уруум ак боор ийик бе, ыдыктыг черге төлге салырга, төлгениң күжү улуг боор. Ынчангаштың шупту мону кылыр, ашкарып чемгергештиң, хамык чүвезин ёзулалдыг кылгаштың, төлгени салгыртып ор мен» деп меңээ ынчаан тайылбырлады. Ынчап кээрге дыка чаптап ынчаан көрген мен аан. Солун аажок болду база. Ам бистиң мону, бистиң база өттүнчээвис аажок ийик чоп, мону дыңнааш база ам ыдыктыг ындыг черлерге төлге салып эгелээр эвес, эвес бе? База эки чаңчыл-дыр, көрүңер даан. Салырында багай эвес. Ийе, ыдыктыг чер черле кижини камгалап чоруур, салып-даа турар кижи, дыңнап-даа турар кижиге, ол дээрге база ийи талазынга база ындыг эки бооп турар аан. Ындыг-даа болза, салырда болза, бичии камныг салыр болза эки эвес-тир база. Камныг, оон ам кажан-даа оваалар кырынга арага-дарыга чашпайн чораан эвес бе? Ону база эки өөренип көөр болза эки. Арага-дарыга дээрге чер Чер бүрүзү ээлиг-ле болгай. Ээлиг, ээ болза эзир база болур ындыг аа. Сүт чей. Шайывыс чей. Сүдүвүс, шайывыс бар чей. Чажар чүүлүвүс ол-дур. Ону база өөренип аар болза эки аан. А дуу мындыг улуг арага чажып, мынчап чоруп турар дээри база шын эвес болуп турар аан. Ынчаарга, Елена Валерьевна, бо эрткен чылдың төнчүзүнде силер чаа бир экспедиция, ол дээрге чүгле Тываның эртемденнери эвес, өске чурттардан кайыын улустар чорду эле, эртемденнер-даа каттышкан ындыг экспедиция эгелээн силер. Чөөн-Хемчик кожуунче кандыг экспедиция ирги? Эрткен чылын, 2022 чылда мен база Россияның эртем фондузундан грант ойнадып алган мен. Грантының база адын «Тываның төрел бөлүк аймактары, оларның төөгүзү», чүгле Тываның эвес, тыва төрел бөлүк аймактар дээр аан. Чогум ынчаан шын адаар болза, тыва төрел бөлүк аймактар дээрге, оларның төөгүзү болгаштың кайда-даа, ыракта-даа чурттап чоруур тыва, бистерге мындыг хамаарылгалыг төрел бөлүк аймактарны өөренип көөрү, шинчилээри дээр. Ийе, грантларым, каш-даа грант ойнадырымда, чеже-даа грант ойнаткаштың, аргалыг болза өске эртемденнерни чалап аарын кызыдар мен. Чүге дээрге бистиң бо хүнде болза Тывавыстың иштинде эртемденнер аразында чаңгыс-даа антрополог чок бис. Антрополог, антропологияны дооскан, камгаланган эртемденивис чок болуп кээрге, улустардан диленир апаар мен. Улустар дыка сонуургап бээр кээрин кызыдарлар чорду. Бо грантымда болза Москваның күрүне университеди киржип турар. Оон соонда Москваның болза палеоэтнология төвү деп тускай ындыг база лабораторияның эртемденнери, антропологтар киржип турар. Бистер болза эрткен чылын Чөөн-Хемчикке болза монгуштар, ооржактар дээштиң черле харын доңгактар, харын Чөөн-Хемчик кожууннарының болза чоннарын өөренип көрген бис. Чөөн-Хемчик биле Сүт-Хөл кожуунну эрттивис. Ийи аймакты өөренип көрдүвүс. Ам күскээр болза дыка улуг чараш номувус үнүп орар, удавас «Монгуш» деп. Тываның төрел бөлүк аймактары, монгуштар деп ындыг ном үнүп кээр. Ол номда болза ында дем ол эртемденнер, шупту эртемденнер боттарының үүлезин кииргеннер, антропологтар болза монгуштарның овур-хевири кандыг, дуу ол дыл башкылары болза монгуштарның кезектери кандыгыл дээштиң. Ыт монгуш, кара монгуш, ак монгуш дээштиң чоруй баар шупту ол кезектерин шуптузун өөренип көргеннер. Оон соонда монгуштарның болза фольклору, ырлары дээр, бистер болза, этнографтар болза, монгуштарның болза чурумнары, оон соонда кандыг оларның солун чүүлдери болза культура, этниктиг культуразының иштинде кандыг чүүлдери солун дээштиң, оларны өөренип көрүп турар бис. Демографтар болза монгуштарның болза бо хүнде болза Тыва иштинде каш монгуш барыл деп. Бистер ам монгуштарны чүгле ынчаан Тыва иштинде өөренип көрген эвес, тускай Кыргызстан Республикага баргаштың, Ош деп черге баргаш өөренип көрдүвүс. Мында монгуштар 1 500 000 чорду. Кыргызстанда 1 500 000 монгуштар бар болду. Ийе, ынчап кээрге кыргыз эртемденнер база киржип кээрлер. Кыргызстанда чурттап чоруур монгуштарның база оларның овур-хевири болгаштың кандыг ындыг онзагай чүүлдерин көөр. Оон ам эмчилер болза бо хүн болза монгуштарның болза ханы каш дугаар группазында, оон соонда ийи дугаар солун айтырыы дээрге монгуштар болза бодунуң черле мындыг овур-хевири, чурттап чоруурунуң аайы-биле кандыг аарыглар кулдуг кези монгуштар бодунда мынчаан тудуп чоруур, дуу хан аарыглары бе, чүрек аарыг бе, кандыг бе дээштиң база ол талазындан анализ бээр. Ынчап кээрге дыка чараш ном үнер, база оон силерден дилээр мен, бо номну силерге көргүзүп, база ынчаан таныштырар мен. Солун-дур, ийе. Дараазында номувус оон ооржактар үнүп кээр. Силер эртемден кижи болган силер, кожууннар аайы улустуң дүрзү-хевири-даа шупту аңгы орчуп, кежиниң өңү дээштиң аан. Шын, шын. Бистиң, мени көрүп туруңарга, кайы кожуун хевирлиг-дир мен? Харын силерниң Эрзин, Тес-Хемги-дир, ынчаан көөр-дүр мен. Ындыг-дыр бе? Көңгүс өске талазы-дыр. Өске-дир бе? Ийе. Бо карааңарның мындыг хевиринден ынчаан көөрүмге, дуу талазында улустар бо Оюннар, Эрзин, Тес-Хем дээштиң ындыг боор ийик бе деп, бо талазы аан деп ынчаан көрүп тур мен. Елена Валерьевна, номнар дугайында чугаалап, силерниң көөрүңге мында шүлүк ному бар. Моолдуң тываларының ному хевирлиг болду эле. Чогаалчы кижиниң ному бе азы чыынды, биске бир шүлүктен сонуургадып көрүңер бе? Бо 1996 чылдан эгелээштиң бо хүнге чедир Моолдуң, Кыдаттың, бо черле бо Россияның иштинде тываларны өөренип чоруур болгаштың, чамдык улустар-биле бистер анаа эжиктер апаар бис. Ынчап кээрге бо мээң эжим болза, Моолдуң тывазы болза, Жаргалын Сарантуяа дээр тыва уруг-дур. ирги туктуг. Тыва уруг болза чаптанчыг аажок чогаалчы кижи, шүлүкчү кижи. Ам чак бээрге бир аалдап келиримге болза, меңээ бо номнарын белеткей бергештиң, сонургаан тыва чонумга болза дамчыдып бээрин дилээн кижи. Ынчаарга мен бо шупту библиотекалар, бо бистиң Тываның бо хоорайының ынчаан дужаап берген мен, чон номчузун дээштиң. Оон бо силерге база сонургадып, бир шүлүктү номчуп бээрин дилеп тур мен. Бо шүлүктүң адын «Чурт» дээр. «Чурт». Дажының шыйыы безин чүрекке шында чоок. Дымыраан суг чашкыны сагышты чула чуун. Мээң чуртум — бурган дүштээн, буян чыглыын чаагай чурт. Эзим бедик чалымынга эзир куш уязын чазаан, хүннүг чылыг чашкыны черенге шыгыдып үскенээн. Мээң чуртум — сагыш баглаа. Санап четпес чаагайы көвей чаяан чуртум. Бедик сүүр даглары, буянныг малдың чуртталгазы, агым чаагай хемнери, аал кожууннуң суксуну, аң-меңниг чуртум, дээдиске чоок дагларлыг, аас-кежиктиг малы делегей шыпкан чуртум. Бистиң Тывавыстың дыка хөй эртемденнер, моолдуң-даа, кыдаттың-даа, бо бистиң тываларның аразында эртем ажылы кылып турар, оон соонда черле ындыг сонуургалдыг улустар чаптанчыг аажок кижиге бодунуң бичии төөгүзүн мындыг номнар кылдыр-даа үндүргештиң белеткей бээрлер, ынчангаштың бирде дыка күзээр мен, мону шуптузун чыггаштың база мынчаан үндүрген болза деп. Четтирдивис, Елена Валерьевна, бистиң студияга келгештиң, мындыг солун чугааны кылганыңар дээштиң. Бистиң бо чугаавыстан черле бистиң тыва чонувус, аныяк, өскен-даа, боттарынга бир-ле мындыг илип аар мындыг чүүлдер бар боор, ёзу-чаңчылдар, бистиң бурун салгал, бурун ада-өгбевистиң сагып келген чаңчылдарын өскертпейн аргалыг болза, ол хевээр чоруур кылдыр боор деп мындыг база эки идигни бээр боор деп бодап тур мен. Чедиишкиннерни күзедим. Улуу-биле четтирдим. Тыва кылдыр артып каар болзувусса, чаңчылдарывысты шын сагыылыңар. Ынчап бээрде тывалар бооп артып каар бис. Улуу-биле четтирдим. Байырлыг. Байырлыг.